Bismilláhir Rohmánir Rohím. Duniyar kuna kunar mazé asé dé Rohingya báiyain ól, ar decór bútore asé dé Rohingya báiyain ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja onoráre ekkán message dito mone hoódde yián ki, ke aijja hálot ar situation endilla hálotor mazé aigiyói dé añára, ke añára ezzonottú ezzonoré basai loibar wokto. Añára ezzonottú ezzonoré basai loibar wokto. Allama Ikbalor uggúa cáer asé, íbar uggúa mofhum asé dé ki, ke añára zamanar mazé bicí izzotdar accílam. Añára zamanar mazé bicí izzotdar accílam. Kiyólla añára musolman hóne hésiyote, añára musolman hóne hésiyote, mogor añára aijja duniyar kuna kunar mazé zolil ó kúar óir, kiyólla añára Kuranore namanidde yíanti. Allah taalaye añáráre Kuran rehborolla buliyóre diyé, añára Kuran íbaré namanonor zoriya, Kuran íbaré añára istifada hásil nogoronor zoriya, aijja añára tarikir mazé dhubi giyói, aijja añára andhérar mazé dhubi giyói. Te ótolla buliyóre, ehónor hálot bicí hótornak soler, ehón hálot Bormar bútore bicí hóraf soler. Ótolla buliyóre, onorá dehór, aiyé din 100, 150, 50 zon, 60 zon, dui zon, sair zon, ar Rohingya ókkol cóhid ói zargói dé decór bútore. Yíanot añárattú ehón decór bútore 1 miliyon manúic ar decór baáre añára 3 miliyon manúic así dé. Añára zudi 3 miliyon maincé sailé 1 miliyon maincóre basai faijjúm. Aijja añára taráre zudi nabasanor surotor mazé, añára aijja taráre nabasailor surotor mazé, Arkanor mazé Rohingya koumor hasti, Rohingya koumor bodubac foijjonto fúrai zaibói. Zibá aijja 400, 500 bosór foijjonto hókumot goijjíl dé, e musolman ókkol beggún fúrai zaibói. Kiyólla onorá hoi faro, e Borma governmente, e zibá military force asé, íbaye aijja añára Rohingyar nosol kuci gorér, genocide gorér. Ziyán fura duniyar mazé añárattú abas tula foribó, fura duniyare añárattú zanai diya foribó, duniyar tamam media ókkolore añárar Arkanor bútore dawot diya foribó, endilla United Nationore añárattú dawot diya foribó. United Nationor mazé zibá law asé, ke self defense goré dé, ke honó uggúa maincé zodi self defense goré dé, Kuranor mazé asé, te íba honó mujrim no. Ótolla añára self defense gorí faijjúm, añára nizor hók nize loi faijjúm, añára nizor hók nize te añárattú luwa foribó. Añára zodi nizor hók nize zodi no loidde óile, aijja añára duniyattú hasti foijjonto miti zaibói. Uggúa kahawot asé dé ki, na bajega baans, na rahegi bansuri. Zendilla bañc zodi no tákonor surotor mazé honó bañci no matibó, endilla añárar hasti foijjonto miti zaibói. Ótolla tamam duniyar mazé ar Rohingya báiyaindóre e dawottán diya zadde ki Arkanor bútore ze añárar mozlum koumin, mozlum maibóinain, zínore Borma governmente, e Borma military ókkole ótti helicopter loiyóre firing goríyore fura fara de fara zolai di félar, fura fara de fara zolai di félar, ar manúic ókkol cóhid gorí félar. Ínore añára keéngorí basai loiyum, ínore añára keéngorí modot gorí faijjum, yían onorá bafo. Zodi aijja añára taráre zodi no basailé, añára taráre zodi aijja basai no faillé, añára duniyattú añárar hasti foijjonto miti zaibói. Añára baár kula así dé, ino añárar honó nam Rohingya buli hoi añára loi no faijjum. Ótolla onorá uçó, onorá setonó, añí tamam duniyar añárar organization ókkol Rohingyar asé dé, inore yó dawot diyum, ki leader ókkolore dawot diyum, ki onorá aiyó etaráre basai lo. Ar duniyar tamam media ókkolore dawot diyum, ki onorá aiyó Arkanor hálot sógai, Arkanor bútore ki ódde, ki no ódde. International media ókkol onorá aiyóre, ere sóaiyóre fula onorá dekíba, ki hál obosta ki de. Bormaye ki añáráre hoódde ki sóhi naki golot. Yá bade United Nationore añí dawot diyum de ki, ki aiyóre sógai, añárattú amon force or zorurot óne naki no. Yían óilde añár message fura duniyalla buliyóre, ar fura añárar Rohingya koumolla buliyóre. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.